Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтармӕ та ис бӕллиц, фӕнды йӕ номдзыд футболист суӕвын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕм уӕндон къахдзӕфтӕй цӕуы. Хуымарты Азӕмӕтыл цӕуы фараст азы, цалдӕр азы дӕргъы архайы йе спортивон арӕхстдзинадыл. Ерысты ӕрыгон спортсмены банымадтой хуыздӕрыл. Йе нтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ фӕндты тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Хуымарты Азӕмӕт футболӕй хъазы цыппар азӕй фылдӕр. Кӕд лӕппуйыл нырма фараст азы цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн йӕ къухы спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ис ӕм сыгъзӕрин майдан, ерысты йӕ банымадтой хуыздӕр размӕбырсӕгыл. Пурти фыццаг хатт куы федта, уӕдӕй абонмӕ ӕнӕ спортӕй Азӕмӕт йӕ цард нал уыны. Это лучший игрок детский турнир осени по футболу среди команд 2013 года. Это я занял лучшего игрока. Ӕрвылбон Азӕмӕт кусы йӕ арӕхстдзинадыл. Фыццаг скъолайы, стӕй уӕд футболон фӕзы. Командӕ Боруссия-имӕ лӕппу тренировкӕтӕ кӕны къуыри авд боны. Уӕдӕ скъолайы дӕр хорз ахуыр кӕны. Ӕвӕллайгӕйӕ архайы, цӕмӕй йӕ бӕллиц йӕ къухы бафта. Фӕнды йӕ футболы стыр бӕрзӕндтӕм схизын. Когда он изначально пришел, Фыццӕгты-иу куы рбацыд Азӕмӕт, уӕд мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу ӕмӕ иннӕтӕй хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕвӕллайгӕ йӕ арӕхстдзинадыл кӕй кусы, уый руаджы фондз хуыздӕр спортсмены хсӕн у ныртӕккӕ. Дисциплинӕйы фӕдыл ын никуы бахъӕуы ницы дзурын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллонмӕ курдиат куы уа, уӕд уый фаг нӕу, хъуамӕ ӕппыныдзух уӕлдӕр кӕнай де мвӕзад. Азӕмӕт пуртиимӕ хорз арӕхсы. Академийы дӕр ӕм се ргом уымӕ гӕсгӕ раздӕхтой. Азӕмӕтӕн футбол сси йӕ царды нысан. Фараст азмӕ ӕрыгон спортсмен йӕхи гӕнӕнты сӕрты ахызт. Ӕнӕрлӕугӕйӕ пурти къахӕй ӕхсӕзсӕдӕ хатты сысхойы. Лӕппу спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕм кӕй тырны, уый ӕхсызгон у йӕ фыдӕн дӕр. Ӕппыныдзух Азӕмӕтӕн ӕххуыс кӕны, алы тренировкӕ ӕмӕ ерыстӕм дӕр цӕуы йемӕ. Дызӕрдыг нӕ кӕны, йӕ бӕллиц йӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Захотел тренироваться футболом. Я увидел, как играет Криштиану Роналду, я захотел заниматься футболом. Я никогда не устаю. Я хочу заниматься футболом каждую секунду. Я дружу со всеми, и мы как семья с друг с, друг, друг с другом общаемся хорошо. Йе спортивон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй Хуымарты Азӕмӕт фыссы социалон хызӕгты дӕр. Йӕ интернет-сыфыл цы ӕрмӕг равӕры, уымӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц мин адӕймагӕй фылдӕр. Азӕмӕт куыд зӕгъа, афтӕмӕй канд спортивон арӕхстдзинадыл кусын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ де мгӕрттӕн дӕр уай дӕнцӕг, ныр та уал дарддӕр уӕндон къахдзӕфтӕй цӕуы йӕ бӕллицмӕ. Хуарцауты Алинӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.